pagi, selalu semangat pagi. Hai teman-teman, perkenalkan namaku Safira Lakesa Surasya. Aku kelas 6 sekolah di SD Lab School UNES Semarang. Hobiku adalah bermain sepeda. Kalian semua tahu kan saat ini lagi ada wabah virus corona atau COVID-19. Nah, COVID-19 adalah virus corona yang baru ditemukan. Corona artinya mahkota. COVID-19 bisa masuk ke tubuh kita melalui mulut dan hidung dan bisa melompat 1-2 meter. COVID-19 setelah masuk ke tubuh kita bisa membuat gejala, yaitu seperti batuk, pilek, demam, sakit tenggorokan, sesak nafas, dan mudah lelah. Mirip seperti saat kita terkena flu, tetapi tidak usah takut jika kita sehat, tidak akan sakit terlalu parah, tetapi pada orang tertentu yang terkena, yaitu seperti orang tua, orang yang lagi hamil, anak bayi, bisa sakit lebih parah. Jika virus telah sampai tenggorokan, maka akan menyebabkan kita batuk. Ada etika batuk yang benar dan baik agar tidak menular ke orang lain. Kalian sudah tahu belum caranya? Yuk mari kita lihat cara etika batuk yang benar. Celing! Nah, sekarang kalian sudah tahu kan cara etika batuk yang benar dan baik. Bisa dipraktekkan ya teman-teman agar kalian sehat selalu. Selain itu, untuk menjaga kesehatan, kita harus hidup bersih, rajin olahraga, makan makanan yang bergizi, dan stay at home atau stay di rumah saja teman-teman. Sekian dari aku, selamat belajar. Terima kasih. Salam mantap. Boom, mantap. Sekali lagi, mantap. Berkali-kali, mantap, mantap, mantap. SD Lab School UNES istimewa.